Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan terima kasih sudah mampir di channel saya. Yang belum subscribe silahkan subscribe dulu dan tekan tombol like di bawah video ini untuk mendukung channel ini supaya bisa berkembang ke depannya. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara memasang elko di mini amplifier PAM 8403 sesuai pertanyaan kawan-kawan di kolom komentar channel saya. Ada yang tanya, Bang, cara memasang elko nya gimana? Jadi dalam video kali ini spesial buat kawan-kawan, saya buatkan video cara memasang elko yang benar di mini amplifier PAM 8403. Ini mini amplifier PAM 8403 sudah saya rakit dengan modul Bluetooth. Cara merakitnya sudah saya buatkan video sebelumnya. Jadi yang belum tahu silakan lihat video saya. Untuk elko yang bagus buat dirakit di mini amplifier, karena ini 5 volt tegangannya ya, amplifiernya, jadi kawan-kawan bisa pakai elko 25 volt ke atas, minimal 25 volt itu yang bagus ya. 25 volt ke atas, lebih besar lebih bagus. Dan cara memasangnya, sebelum dipasang ya, sebelum elko dirakit di mini amplifier, hilangkan tegangan yang berada di elko dengan cara dikonsletkan supaya tegangan dalam elko ini kosong seperti ini ya. Ini saya sambung kabel karena kaki elko nya pendek. Untuk mempermudah pemasangan saya sambung kabel. Kutub negatif saya sambung pakai kabel hijau, positif saya sambung ke kabel merah. Oke, kalau sudah dikonsletkan ya atau disotkan, tegangan sudah kosong, kabel positif ya atau kutub elko yang positif sambung di titik potensio sebelah kanan seperti ini. Nah begini ya. Jelas ya. Kalau nanti ada yang kurang jelas silahkan tinggalkan pesan di kolom komentar di bawah video ini ya. Nanti saya akan bantu tentang cara memasang elko nya. Dan kutub negatif elko sambung di pin sini atau di bodi amplifier bisa, atau di kutub negatif baterai bisa.
seperti ini ya. Ini positif, yang ini negatif, yang bawah ini ya. Positif, negatif. Sudah jelas ya. Untuk tes suaranya sudah saya buatkan video sebelumnya yang berjudul tes mini amplifier PAM 8403 yang gambar mini amplifier sama elko 200 volt ya. Hasilnya pasti mantap ini karena sudah saya coba. Kalau belum tahu suaranya silakan cek di video sebelumnya. Oke, terima kasih. Semoga tutorial kali ini bisa bermanfaat buat kita semua, terutama penggemar mini amplifier kelas D, karena suaranya sangat bagus kelas D ya. Oke, sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.